ema boot. Ami dala ruma ko'alia dehan, ema barak, 405.000 ida, mas ne'e propaganda. Bohong. Entaun, ita muda husi jungle warfare, funu iha naran ba fali urban warfare. Gerila urbana. Mas gerila urbana ne'e kuandu oinsá mak nia bele faze ida-ne'e, bele tama faze ida-ne'e. Pertama faze ida-ne'e, rekizitu númeru 1, maka populasaun tenke organiza. Tanba ne'e subar iha vila laran. Entaun, a partir de 91, 92, sira-ne'e populasaun organizadu. Entaun, ita-boot sira, ha'u hela tinan ida iha Dili. Besik tinan ida iha Dili. Ha'u mai iha 21 Novembru 98, sabe? La to'o tinan ida. Tanba ha'u antes ne'e subar iha fatin seluk. Mas ha'u mai ne'e tama Novembru 98, ha'u sai fali ba ai-laran Juñu 99. Tinan foun 99, ha'u piknike, ha'u bá piknike iha Areia Branca. Ya, bá barak. Bá subar iha família, iha Becora nia uma, susar subar ho amu João, kondutór mak amu Jovito. Nia mak tula ha'u tun sa'e. Amu Jovito iha Balide, subar iha Kuluhun, iha família ha'u-nia maun Australia sira rasik. Família Sam, nian Sam, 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 Sam. Ya. Família ida-ne'e, ho tan família ida mate iha Palapasu, subar iha. Kuandu asalta Likisá, asalta Sra. Maria Carvalho uma, oh, ya, ya. Entaun, faze tolu ne'e mak ita pasa. Pergunta ohin? Entaun, ezatamente, baze depois RAEOA. Kuandu baze RAEOA, iha 81, ita kuandu organiza be konferénsia, reorganiza fila fali, Indonézia sira fora. Entaun sira halo operasaun boot ida. Momentu ne'e operasaun naran sira mane kikis sira mane. Momentu ne'e mobiliza populasaun, mobiliza funsionáriu sira hotu, ba halo iha sentru, sira-nia konsentrasaun iha Aitana, depois iha Matebian. Ne'ebá iha 81, 81, sabe? 81, 82, estou lá, data lá, lembra di'ak. I sira oho tiha soldadu 150, kilat 30 resin. Oho tan líder de Komité Sentrál da Segunda Jerasaun ne'e balu iha Aitana. Tanba sira hakfodak, sira haree dehan hotu ona, mas afinál reorganiza fila fali. Entaun sira hakfodak, sira halo operasaun iha Makasar. Só ke sira kuandu halo operasaun, sira haree katak ema la mate hotu. Entaun sira komesa kontaktu, iha 82, para halo kontaktu dame. Primeiru kontaktu ne'e ho administradór postu Lautém, se ha'u la sala, Edmundo, ho rasik komandante Xanana, ami bá iha fatin Baduru, iha área Baduru ne'ebá, iha Lautém nian. Ami bá, ami kan 31, mas sira barak liu, batallaun ida. Formasaun mai dehan batallaun ida. Entaun nia lae. Labele bá, tanba seguransa, entaun fila fali, komandante Xanana mai tiha iha sentru, depois hetan Gatot, ne'ebé halo negosiasaun ne'e, hodi hasoru Purwanto, ohin alin ida iha Marsu. Ya, hasoru Purwanto. Entaun diskusaun ne'e oinsá? Diskusaun ne'e katak bele ka lae, sesar-fogu ne'e avansa ba supervizaun Nasoins Unidas, hodi hatudu katak sin, parte rua ne'e hakarak buka ho laran mós, hakarak buka solusaun. Só ke durante akompañamentu haree katak sira-nia estratéjia ne'e atu halo ami hamutuk, mas depois serku. Entaun saida mak halo? Ne'e mak halo operasaun fila fali, iha 83, asalta Kraras. Timoroan sira, komandante Falur sai, komandante Ular Matebian Falur sai, barak sai. Entaun, besik ida 101 sai, sai fila fali ai-laran. Entaun, reforsa fali FALINTIL. Ne'ebé, sesar-fogu nia funsaun ne'e, ida, ita hakarak, ha'u laran mós hakarak ho sira buka solusaun ida negosiál, para hakotu foun. Ida seluk, aproveita situasaun ida kalma ne'e, ita bele kontaktu ita-nia be patriota sira iha vila laran, para haree klandestinu. Ida seluk ita aproveita haruka surat husi kanál sira ba rai-li'ur. Só ke no fim, ita haree katak labele kontinua, entaun ita tiru malu fali. Entaun, sesar-fogu nian ne'e mak ne'e, sesar-fogu nian intensaun, kobre intensaun ladún di'ak, mas tentativa ida ke hatudu katak ita bele, tanba ohin alin dehan hanesan ne'e, negosiasaun não e nunca, ne'e ita iha baze apoiu ita halo ne'e, forsa barak, ema barak, kilat barak, ita dehan negosiasaun não e nunca. Agora ita kan fraku tiha ona, ita hakarak rezolve, ita rela dehan, ita dehan, oke, ita bele negosia. Só ke negosiasaun la sai. Entaun ita para tiha fali, tiru malu fali. Ne'ebé, ha'u hanoin ona alin ne'ebé. Rendisaun Maluk nian, ya, negosiasaun. Agora, vizaun para Timor-Leste. Tinan 10 oin mai. Bom, ita-nia, hanesan, wau dehan ba ita-boot sira. Estadu hotu-hotu buka objetivu rua. Seguransa no bem-estar ne'e sidadaun sira. Ema barak dehan bem-estar de'it. Kuandu bem-estar iha, mal-estar la iha. Mas kuandu bem-estar la iha, mal-estar iha, i seguransa komprometidu. Entaun, objetivu númeru 1, bem-estar populasaun. Agora, bem-estar populasaun nian, ita tenke halo investimentu ba ita-nia ema. Edukasaun, saúde, ekonomia, para hadi'a sira-nia moris. I ne'e sei dezafiu barak. Da maneira como ita la'o, ha'u konta istória ida ba ita-boot sira. I ami sei ki'ik iha primeira klase la sala, ami estuda ida. Joven ida tuir dalan, nia hakarak bá fatin ida. Nia bá hetan katuas ida dalan. Nia husu, katuas, husi fatin ida-ne'e bá oras hira? Nia dehan, la'o. Katuas, ha'u la'o husu be la'o, ha'u husu dehan, ne'e bá ne'e oras hira? Nia dehan, la'o. Nia husu tan to'o dala tolu, nia hirus, nia hakat maka'as. Katuas dehan hanesan ne'e, hakat hanesan ó hakat ne'e, oras hira? Ó la la'o, hamriik ne'e, tanba ha'u la'o. Agora, da maneira ita agora la'o ne'e, ha'u hanoin ita seidauk to'o. Tanba 22 anos ita sei metade ne'e sei tiha. 22 anos. 22 anos, 48,3% ne'e pobreza multidimensionál, 47% malnutrisaun, 36% inseguransa alimentár, 10 e tal por cento ou entre ida-ne'e dezempregu. Biar ita-nia oan sei sai barak ba job liga. 22 anos ita labele, berarti da maneira como ita la'o, vai levar mais alguns anos. Tanba la'ós ko'alia ita hakarak halo ne'e. Ita la'o ne'e mak ema, ita halo sasán no la'o ne'e mak ema dehan sin. Sin, lori tinan 5. Mas ida, hanesan ita la'o agora. Ne'e susar. Para ita, ne'ebé, ita-nia nasaun sei hetan dezafiu barak. Ohin, rekonsiliasaun ne'e ha'u ko'alia ona. Relasaun polítika líder sira-nian. Ha'u uluk, ha'u kuandu sai jenerál, ha'u-nia be, ha'u ne'e ida mane. Oinsá tama Maria be, Maun Xanana mate. 6 de janeiro de 2014, ha'u prezidente, hamutuk tiha. Ikus fali nafatin. Entaun, ha'u hanoin, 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 ha'u dehan hanesan ne'e. Di'ak liu sira mate tiha de'it, duké ita be. Eh? Ibu, ai karik liu kone ita atu lolos. Baba ni nunka tenta lai. Mas mama Xanana nia mai atu mai sá. Ita tahu sá. Hanesan nia oan la muda. Ne'e? Porque se mak veteranu sira bá dehan hanesan, ita tenke hamutuk. Hamutuk sira. Anu ferik-oan karik mate, hakoi katak ita bele hamutuk ba saida ne'e. Lae, ema hanoin dehan hanesan ne'e, ita ne'e lae, Timor la la'o ba oin. Não. Acabou. Oh, lae, Timor ba nafatin. Ita-nia uma. Ita lakohi ita-nia inan-aman mate. Mas kuandu mate, hanesan ha'u la, ha'u nunka hakarak ferik-oan mate. Ferik-oan ne'e mehi ne'e, entaun ohin dada boot liu ha'u, apa yang katuas sama tau matan ba ha'u. Nia, kuandu moras todan nia dehan hanesan ne'e. Tau, ha'u-nia mehi ida. Ami bele diferensa 18 anos, nia dehan tau, ha'u-nia mehi ida. Ha'u-nia mehi mak ha'u hakarak, kuandu ó katuas ha'u ho ha'u-nia oan sira haree ó. Mas infelizmente ha'u labele, ha'u mak uluk. Ó tau matan ba ita-nia oan sira. Ha'u-nia an ferik-oan dehan hanesan ne'e. Nia uluk tiha. Loloos ha'u mak uluk tanba ha'u idade ne'e. Ne'ebé ita-nia vida ne'e Maromak ne'e agora. Ita labele lakon tempu. Ita labele lakon tempu. Ita hakarak, ya, ó tenke hamutuk. Mas, hamutuk la hamutuk, Timor ba oin nafatin. Nada labele halo situasaun hanesan ne'e, krize 2006, ita halo. Nada labele. Por ezemplu, joven sira ba, populasaun sira, ai, governu ne'e dá orang. Oke, imi la hatún governu ne'e. Imi kini. Imi uluk dehan ida bom ana atu halo milagre. Nia la halo milagre, imi dehan nia mak la di'ak. Imi labele buka buat di'ak de'it. Mós tau la responsabiliza. Imi kini. Ne'e? Ne'ebé, ita hakarak mós. Labele, oh yes, ok. Ne'e? Ne'e, mas bem já. Ida ne'e klaru nian. Maromak fó ita. Portugés dehan hanesan ne'e, vale a pena andar sozinho do que mal acompanhado. Di'ak liu la'o mesak, la'o hamutuk, ita-nia loron kalan haree malu oin buisi. Eh? Ida-ne'e labele tau agora, não, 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 Mas você sabe, olha, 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 ya. Essa, tudo. Não, é assim. É assim. Brasileiru sira dehan hanesan ne'e, bola pra frente e a vida continua. Não é? Não é brasileiru. Bola pra frente e a vida continua, não é? Não é? Ha'u hanoin ida-ne'e, ha'u responde tiha ona alin nia sira-nian. Parece que entaun, seluk bele favór. Ita kuandu halo, ita la halo ida. Imi aproveita másimu. Ha'u ohin kalan ne'e, imi hakarak to'o 4 horas madrugada, mas ha'u siap. Obrigadu. Boa noite. Ya, ha'u Odila Soares, husi média Timor Post. Obrigada, agradese ba tempu ohin ho Jenerál Lázaro maun iha fatin ne'e. Pergunta tebes, ohin rona istória mós furak tebes. Ya, ne'e, pergunta iha rua de'it. Primeiru, hakarak atu husu de'it kona-ba ohin ita mós toma líder ida uluk ho líder ida agora. Líder ida uluk hanesan ohin Exelénsia ko'alia kona-ba dehan uluk ne'e ema respeitozu, la virál iha sosiál média, trata tun, trata sai. Maibé líder ida agora ne'e oin seluk. Karik Jenerál nia haree kona-ba líder ida agora oin seluk ne'e, tanba sá, tanba agora mós iha públiku nia observasaun kona-ba líder sira to'o agora la unidu ka la hamutuk. karik ho komemorasaun 28 Novembru ida-ne'e. Mais ou menus oinsá. Ida mós pergunta ida interesante, nu'udar eis-Primeiru-Ministru iha oitavu governu nian. Nia haree, nia komentáriu kona-ba sistema finanseira iha oitavu governu nian, tanba iha oitavu governu nian, ita-nia Primeiru-Ministru atuál agora, no governu kestiona kona-ba ida-ne'ebá. Oinsá komentáriu? Entaun momentu ne'ebá, liga ba finanseira ne'e maka mudansa ne'e maka partidu CNRT hodi sai hosi oitavu governu, oinsá komentáriu? Obrigadu barak. Ida-ne'e, makasih tuan ini. Mana kalau kita la toba ne'e? Prepara de'it nian, main prato. Terus, mas obrigadu barak. Ya. Líder agora ho uluk no agora. Hanesan. Ya. Ha'u kuandu iha Prezidente da Repúblika, ha'u admira. Tanba la dook malu demais. Kuandu ita kompara karik líder sira hanesan uluk, povu hanesan ne'e manu ain, Islola, rua ne'e hamutuk, maka bele lori ita-nia rain ba oin. Aliás, ha'u hatete ba iha joven sira kuandu husu iha lideransa, ha'u dehan lae. Ha'u ko'alia uluk kona-ba hábitu saida mak halo imi atu susesu iha imi-nia vida. Entaun iha hábitu hitu. Rua, tolu, ba ita ida-idak. Tolu fali, ba ita hotu. No ida, ida ne'e funsaun mak hafoun ita. Tolu primeiru, ne'e, primeiru, ó tenke proativu, ó mak buka bola, ó labele hein bola. La iha ema ida ke hein bola atu bola mai de'it ita. Proativu. I proatividade ne'e atu halo sá mak hadi'a ó-nia moris. Ó-nia frakasu no ó-nia susesu depende ba ó 100%. Karik ó hetan frakasu, ó labele fó sala ba ó-nia inan-aman, ó na'in. Maka 100% asume nia konsekuénsia. Se ó la proativu, ne'e nia konsekuénsia. Segundu, ó tenke tujuan ida klaru. Saida mak ha'u bele halo? La iha ema ida ke kabun moras bá fali kuziña. La iha ema ida ke hamlaha bá fali casa de banho. Tujuan determina nia atu bá ne'ebé. Entaun, ó tenke iha objetivu ida klaru. Orienta ó-nia vida. Terseiru, halo uluk ida ne'ebé importante. Ema rua, ida ó bele influensia, ida ó preokupa, mas ó la influensia. Ida ó influensia mak saida? Ó-nia saúde. Ó bele influensia. Han di'ak ka aat, determina. Ó-nia estudu, ó-nia profisaun, ó-nia família, ne'e depende. Ida ó preokupa, folin foos, situasaun polítika, funu, ne'e ita preokupa, mas ita labele influensia para hetan solusaun. Ne'e? Entaun, tolu ne'e ajuda ita hetan susesu individuál. Susesu ita-nian. Tolu seluk, susesu koletivu. Primeiru, win-win solution. Ita hotu hakarak manán hotu. La iha ema ida ke tuir ha'u, se ha'u hanoin ha'u mesak mak manán. Ó manán, ha'u lakon, ha'u lakon, ó manán. Ita-nia lakon hotu, ita-nia manán hotu. Ó, ita-nia manán. Tanba lakon, manán hotu labele. Win-win solution. Atividade ke ita halo, ida-ne'e maka orienta ita. Tanba kuandu hotu-hotu manán, nia loke dalan ba kooperasaun. Loke dalan ba servisu hamutuk. Ida de'it manán, Sira la'ós servisu kona-ba de'it manán. Right? Entaun, primeiru prinsípiu, win-win situation. Segundu, ita dala ruma ita diskute malu, ko'alia ho ita malu, sira dehan, "Ah, maun komprende." Komprende. Antes ó buka komprende, husu nia atu komprende, ó komprende uluk lai nia. Tanba komprensaun ne'e resíproku ba mai. Terseiru, sinerjia. Sinerjia. Integrasaun esforsu. Ida-ne'e hamutuk, ita-nia. Ita susesu ida koletivu, susesu ema barak tanba atividade ida ke envolve mais de ema ida. La'ós ema ida, mas mais de ema ida. I ida ikus maka renovasaun. Entaun, haree ita-nia esperiénsia, kuandu sai, haree esperiénsia. Populasaun to'o, kuandu iha ai-laran, sumar iha ema ne'ebé ha'u nunka koñese. Ema hotu haree malae maun alin. Tanba saida mak funu hotu. Ita, ema haree ita hanesan di'ak ba krús. Entaun, ha'u sente katak iha distansiamentu, dook malu demais. Entaun, é presizu dada besik malu. Entaun, deside hanesan vizita suku sira, ko'alia ho sira. Ha'u primeira vez kuandu vizita, ha'u vizita iha Atule, suku Atule, ne'e ida. Mas ha'u bá Baucau, mas ha'u fó ezemplu ha'u-nia Baucau. Baucau ha'u-nia rain, ha'u kuandu bá vizita foufoun, ema kala 300, 400 ida mai. Kuandu ha'u ko'alia, ko'alia hotu, sira aprezenta dúvida. Kuandu ha'u esklarese, 14 de'it mak tuur hela. Restu ne'e bá tiha. Ha'u-nia asesór ida mai Filipe, nia dehan, "Señór Prezidente, ema bá tiha hotu. Se bele reuniaun para, ha'u dehan lae. Santo António uluk ko'alia ba ikan, ko'alia ba fatuk, ko'alia ba ahi. Tanba ne'e ha'u mós agora ha'u tuir Santo António. Ko'alia ba fatuk, ko'alia ba ahi, ko'alia ba ikan. Tanba saida? Loron ida nia sei hatene katak buat ne'ebé ha'u ko'alia la'ós ha'u-nia di'ak ba nia. Tanba saida? Ha'u hanesan prezidente, ha'u la mai hanesan. Señór Prezidente, bulak mak la'o fatin-fatin. Ha'u la presiza. Hela de'it iha ha'u-nia kantor. Entaun, primeiru anu, 2012, seidauk, 2013, adezaun ne'e maka'as. Ema komesa ne'e, riu, lalu mu mataka de'it. Entaun, saida, ita komesa komunika malu, ita entende malu, ita haree servisu hamutuk. Entaun, problema ita-nia komunikasaun la iha. Kuandu komunikasaun la iha, pior ita halo la tuir sira-nia kalan, sira ita, ita-boot sira, sosiedade krítiku. Iha balu ke ita halo di'ak, nia kritika ita. Iha balu ke ita halo aat, nia kritika ita. Iha balu ke ruin, nia kritika ita. Nia nunka kontente ho buat ida. Maibé ita-nia esforsu mak nusá mak hametin komunikasaun. Para nia hatene katak sin, Estadu hanesan mós ita ema. Ulun, liman, ain, kabun, hotu-hotu depende ba malu. La iha ida ke, ida mesak ke bele halo milagre. Mas se ita-boot sira hatene, iha portugés, iha hanesan: Na casa onde não há pão, todos ralham e ninguém tem razão. Kuandu kiak barak, difikuldades barak, ema hotu-hotu hirus. Sé mak sala? Maibé ita iha situasaun ne'e. Satán iha polítika, ita ohin ko'alia ida, aban ko'alia ida, ba kampaña ita promete ida, depois ba polítika ita halo buat sira. Nia irmán, nia kalan ida la reza para nia hanesan ne'e, Maromak, halo maun ne'e moris kandidatus ne'e, halo ba nia mate lalais ne'e. Nia la gosta. Mas ne'e normál, sabe, ne'e? Sosiedade normál. Só ke ita triste. Ita triste, ita-nia sosiedade ida. Entaun, fossa boot ne'e entre os governantes e os governados. Distánsia boot. Tanba, ohin ha'u hatete ne'e, seguransa, bem-estar é prioridade. Bem-estar kuandu iha, mal-estar la iha. Bem-estar la iha, mal-estar iha. Situasaun ida-ne'e mal-estar, reflete mal-estar. deskontentamentu, a frustrasaun. Agora, ida-ne'e mak tenke ser, tanba saida? Ita iha, mezmu se evolusaun ne'e faze tolu. Deskontentamentu, ba frustrasaun, ba violénsia. Entaun, kuandu iha frustrasaun, ita jere para nia labele ba ita terseira faze, violénsia, ita tenke tun fali ba deskontentamentu. Ita jere konstante. Tanba ema ne'ebé kuandu hirus ona, to'o di'ak ke nala ona de'it. Tanba ne'e ita iha problema. Tem razaun, entaun. Ha'u hanesan líder, ha'u triste, ke ita iha situasaun hanesan ne'e. Mas ne'e realidade ita-nian. Hotu-hotu tenke servisu para oinsá labele intoksika demais ambiente. Intoksika ne'e katak, hanesan be, poluisaun boot, ambiente ne'e poluisaun demais. Relasaun ema nian ne'e la sehat. Entaun, ne'e ita-nia nasaun imposivel ba. Ita pode ser haree, o kolega fila fali, iha, o Konsellu Jerál define ba nia ami buat haat. Primeiru, hametin relasaun ukun-na'in ho povu. Segundu, tau matan ba sira-nia nesesidade imediata. Sira-nia nesesidade normál. Iha oportunidade, kuandu ukun, tau matan ba sira-nia nesesidade. Halo sira hamnasa, sira kontente. Tau hahán ba sira-nia bikan. Haruka nia oan ba, ajuda nia oan ba eskola. Ne'e saúde ninian. Nia kontente. Nia kontente, ha'u kontente. Terseiru, aumenta produtividade. Kuarta, sustenta nasaun. Produtividade seidauk iha. Mezmu ita tau matan ba sira-nia nesesidades imediatas, e portugés dehan hanesan ne'e: responder às suas necessidades imediatas e estabelecer uma aliança para defender os interesses a médio e a longo prazo. Tau matan ba nia nesesidade imediatu, dada sira servisu hamutuk, hodi buka hetan interese ida a médio no a longo prazo. A médio prazo, ita aumenta produtividade. Autosufisiente ita-nia rai. I a longo prazo, oinsá sustenta ita-nia rai hanesan nasaun ida. Ke objetivu seguransa, estabilidade ho bem-estar ita bele asegura. Entaun, diferensa boot ne'e. Diferensa líder sira uluk, líder agora. Uluk ita, situasaun ne'e, situasaun kuandu difisil, ita terus. Kuandu ita terus, ita aprende lisoens. I kuandu ita aprende lisoens, ita sai matenek liután. Kuandu ita la terus, ita haree malu hanesan ne'e. Tanba la iha buat ida ke tau ita hamutuk ne'e. La iha nesesidade ida. Sá tan ita-nia komunikasaun entre governantes i governadus la di'ak. Ita ohin loron, ita lori be média sosiál maka komunika malu. Entaun, intoxikadu. Hanesan eis-primeiru-ministru, deskulpa. Hanesan eis-primeiru-ministru, ne'e? Sin. Hanesan eis-primeiru-ministru, deskulpa, ha'u tanba itu. Oh, hanesan, tetap ne'e, ita hanesan eis-primeiru-ministru. Nia haree kona-ba komentáriu kan kona-ba sistema finanseiru. Ya, ita governu nian. Ok. Ha'u la'ós tékniku. Ha'u la'ós mós polítiku, mas aprende atu sai polítiku. Tanba ha'u-nia profisaun ne'e pratikamente militár. Militár ha'u hatene, sira mak ha'u tanba ha'u husi soldadu mak sá, atu leten. Mas iha polítiku, téknika finanseiru, ha'u-nia xefe gabinete ne'e ekonomista, nia hatene, nia ko'alia. Hatene, nia hatene saida mak ko'alia kona-ba orsamentu, kona-ba finansa públika. Ha'u-nia ministru Rui, um dos bons, maiores economistas timoroan. Oke, nia hatene, ha'u la estuda ida-ne'e, ha'u la entende ida-ne'e. Mas sobre polítika, ha'u ita governu, ida-ne'e. Sistema hotu ne'ebé ita harii, nia tenke transparente, no responsabiliza. Ita tenke responsabiliza hodi evita iha má jestaun. I para tama ida-ne'e, ita opta husi modelu orsamentasaun ida. Bolu dehan orsamentu na baze de programa. Ke país sira OCDE, ne'e? OECD. OECD. Organizasaun OECD. Deskulpa, ha'u buka ne'e. OECD. Tidak tahu ya, bagaimana? Ya, OECD. Organizasaun ida Europa nian, funda husi 30 e tal países. Ne'ebé partilla boas práticas, ne'e? Demokrasia, jestaun, administrasaun iha mundu. Entaun, ita servisu hosi para halo alterasaun, kazamentu ida entre planeamentu, orsamentu na baze de programa, ne'e kazamentu entre planeamentu i orsamentu. Agora, ninia desvantajen maka sistema ida-ne'e, ne'e infleksivel. La fó ba ita liberdade de eskolla. Kuandu ita planeia ona, ida-ne'e mak ita planeia. Ita labele muda tun muda sa'e, amen? Entaun, orsamentu na baze de programa, atu evolui ba orsamentu na baze de dezempeñu, i ba orsamentu na baze de rezultadus. Ne'e apoiu husi organizasoens Banku Mundiál, Fundu Monetáriu Internasionál, Europa, país sira hotu, ne'ebé ita-nia parseiru sira apoiu para ita harii sistema ida mais transparente posivel i bele fó ba ita jestaun ida efisiente, rekursu uitoan de'it. Entaun, ida-ne'e obriga halo alterasaun lei hotu, prátika hotu-hotu ne'ebé la roon, saida, ita tenke altera. Ha'u la dehan modelu ida-ne'e di'ak liu. Ha'u la dehan ida-ne'e, tanba modelu barak. Governu agora opta por ba fali, halo alterasoens. Muito bem. Agora, sé mak bele avalia? Ema sira ekonomista, ema sira espesialista ba área, ne'e mak avalia. Agora, sistema ne'ebé ita harii, ida-ne'e mak di'ak liu. Ne'e? Fó dalan ba ita hetan efisiénsia barak liu. Ida-ne'e. Agora, ha'u labele dehan ida-ne'e di'ak liu. Mas ha'u kontente bele harii sistema ida-ne'e. Agora, se ita pode ser criança, ne'e? Mas se Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hatete katak tanba alterasaun sistema mak sai. Primeiru-Ministru bele iha razaun, bele mós iha razaun. Tanba sira-nia sai ne'e, ne'e problema polítiku ida. Tanba sira-nia membru, i ha'u esplika ba ita-boot sira. Uitoan, ha'u la fó hotu, só esplika parte. Kuandu Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór Lú-Olo veta ema na'in 16 para ba ministru, na'in-rua husi KHUNTO, na'in-sia husi CNRT, Señór Primeiru-Ministru agora haruka ema na'in-rua ba iha uma, hatete ba ha'u, aviza ba ha'u, para labele toma pose. Ha'u tun mai, ha'u dehan lae, ha'u hakarak bá ko'alia ho Señór Xanana. Ha'u tun mai ko'alia ho Señór Xanana. Ha'u dehan, ha'u pontu de vista ne'e, ita tenke toma pose. Klaru ke tenke iha problema, mas depois ita rezolve. Entaun resposta mak ne'e, ok, bele, entaun ita-boot mak bá, ha'u la bá. Ha'u dehan sin. Se eis-primeiru-ministru bele solidariza ita-boot nia membru, se ita-boot bele hela, ha'u mak bá. Entaun ha'u mak bá toma pose. Mas ha'u promete katak depois de tomada pose bele rezolve. Só ke la rezolve. Dada, dada, sai grave liután. Entaun saida mak ha'u halo? Ha'u hakerek karta ida ba señór Xanana Gusmão, ha'u dehan hanesan ne'e: Ha'u tau dispozisaun ha'u-nia fatin ba ita-boot, ita-boot hili fali primeiru-ministru ida para troka ha'u. Nia karta resposta ha'u la lori mai, ha'u rai lai uma ne'ebá. Resposta dehan hanesan ne'e: Não, ita bá depois mak haree. Ok. Solusaun la iha. Entaun, 2020, vota tiha kontra tiha ne'e orsamentu. No momentu ne'ebá vota kontra orsamentu, ne'e? Orsamentu 2020, ne'e? Ya. Primeiru orsamentu 2020, ami lori ba 1,9 milhões de dólares hanesan ne'e. To'o ba iha ne'ebá, parlamentu halo lobby, liuliu parlamentu ne'ebé apoiu governu, halo lobby maka'as, sira hotu mai hasoru ha'u, husu para atu retira fali orsamentu ne'e iha parlamentu. Aí, antes ba iha debate, ha'u dehan labele. Tanba saida? Tanba parlamentu ne'e kompostu husi partidu sira ne'ebé sustenta governu, ho mós partidu opozisaun. Por étika polítika, ha'u labele, kuandu orsamentu tama iha parlamentu, ha'u labele foti fali, sein tama iha faze diskusaun. Ne'ebé labele. Reuniaun dala tolu, solusaun la iha. Entaun, ami bá. Ha'u dehan, mas ha'u bele foti iha parlamentu. Durante diskusaun na jeneralidade. Tanba argumentu parlamentu nian ne'e rua. Ida, kapasidade de ezekusaun. Tanba iha kapasidade de ezekusaun ne'e tinan-tinan nia mais ou menus anda roda de 1,2, 1,3 bilhões de dólares. Iha tempu 1,3, mas iha governu sira seluk 1,2 bilhões de dólares. Entaun, orsamentu barak liu duké ita-nia kapasidade de ezekusaun. Segundu, kuandu foti maka'as hanesan ne'e, sustentabilidade fundu ne'e la iha garantias, tanba ita foti liu, excede liu, RSI. Ya. Ok, muito bem. Jeneralidade hotu la bá votasaun, ha'u foti fali. Mai fali, ha'u kria komisaun interministeriál ida, lidera husi Ministru Prezidénsia, Konsellu Ministru, doutór Azio agora, para halo alterasaun. Sira husu, señór Primeiru-Ministru, altera to'o hira? Ha'u dehan, imi hatún to'o parlamentu, deputadu sira kontente. 1 bilhão ne'e, 1,2, 1,3, nada sira kontente. Tanba sira mak husu atu hatún. Ha'u tama fali, ha'u bá tiha férias. PNP la partisipa. KHUNTO ho CNRT de'it mak prepara orsamentu. Kuandu ha'u tama fali, sira aprezenta orsamentu ba ha'u, 1,6 milhões. Mil milhões. Entaun, 1,6 bilhões de dólares americanos. Ha'u husu, tanba sira la hatún tan. Sira dehan, parlamentu husu fali. Imi hatún tanba saida? Ha'u dehan, lae. Entaun sira husu dehan ida-ne'e boot liu, tanba saida sira husu fali tan saida? Ok. Ha'u la halo komentáriu, mas ita bá parlamentu mai. Entaun, bá parlamentu. To'o iha ne'ebá. Sira vota kontra. Ha'u dehan, muito bem. Só ke sira halo reuniaun fatin-fatin, ha'u hatene, não, não, não. Ha'u hatene katak sira halo votasaun kontra, ne'e sibuk, ha'u la sibuk tan. Entaun vota kontra, ha'u dehan, ok. Vota kontra, ne'e AMP mate. Entaun, agora nia mak tanba muda sistema, loos. Kuandu primeira reuniaun, husi Primeiru-Ministru Xanana nia uma, husi Primeiru-Ministru Xanana lakohi atu ukun. Uluk instituisaun ida ke toma konta ba planeamentu, avaliasaun, ke harii iha tempu Doutór Rui Araújo nia tempu. Mas Doutór Rui Araújo harii iha tempu ida ha'u prezidente. I nia informa ha'u, i ha'u konkorda. Tanba ne'e mai husi sekuénsia ha'u-nia diskursu iha Parlamentu Nasionál, kuandu ha'u kritika governu, kritika Parlamentu, hodi hatete katak imi husu osan hira mak gasta ona, mas imi nunka husu osan ne'e gasta ba saida. Para gasta ba saida, nia definisaun objetivu tenke klaru, planeamentu tenke realístiku, i kolokasaun. I realmente sistema ne'ebé ami tenke, klaru ke la hanesan ida ne'ebé nonu governu agora. Mas ba ha'u momentu ne'e, ha'u kontente. Tapi ida tanba muda sistema, misalnya, i kuandu ha'u tama, sira dehan atu taka ANAPMA. ANAPMA. Fó ANAPMA. UPMA, fó UPMA. Ya, fó UPMA. Taka UPMA. UPMA. Ha'u tama mai, Ministru Fidelis dehan rona lai sira antes taka. Kuandu ha'u rona sira, ezatamente sira halo buat ne'ebé ha'u hakarak. Ha'u gosta. Orsamentu na baze de programa. Entaun ha'u la taka. I kuandu ha'u la taka, klaru ke CNRT dehan, beleza, sira, Primeiru-Ministru não tem razão. Mas ne'e, ba ha'u, é um caso consumado, é um caso que foi embora, ha'u la tempu para diskute tan ida-ne'e. Se tama sai, polítika mak sai ka, tama ida-ne'e, sistema mak sai, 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 não, acabou. Pronto, é um caso consumado. La tempu para ida-ne'e. Agora, sira sai, mas ha'u moris to'o rohan. I kuandu sira sai, ha'u dehan ba Malaysia, ha'u dehan kadeira wale de'it, ha'u la tun, ha'u kumpre to'o 23. Agora, se imi husu, halo oinsá? Ne'e, se doutora Azeni hotu oin, Malaysia husu. Primeiru-Ministru, agora kadeira wale de'it halo sá? Bom, kadeira wale de'it, ha'u tenke to'o rohan. Agora se imi husu, halo oinsá to'o rohan, ha'u mós la hatene. La mak haree. La mak haree. Ne'ebé, ya. Ida-ne'e mak di'ak, ida-ne'e mak di'ak. Portugés, ita mós sei rona. Portugés, ida foin ida di'ak hanesan ne'e. Todos gabam a sola de sapato. Na realidade é que todos os sapatos se perdem a sola. Hotu-hotu gaba ninian. Só ke sapatu ne'e, nia sola ne'e mak hulu. Ne'ebé, ha'u la hatene ida ne'ebé mak di'ak liu ba ha'u, ida ne'ebé kumpre objetivus bem-estar populasaun nian, sim, senhor, ida ne'e mak di'ak. Fó, ai, ai. Um quilo igual a um litro. Kilu ida hanesan litru ida. Tanba ne'e ita la lakon ita-nia tempu diskute malu kona-ba modelu ida-ne'e mak di'ak liu, ida-ne'e mak di'ak liu. Ita tenke konsentra ita-nia tempu ba bem-estar ita-nia sidadaun sira-ne'e. Hatún kiak, hatún hambu la malnutrisaun, hatún inseguransa alimentár, haree servisu ba ita-nia sira. Ne'e di'ak. Se ita-boot sira haree, di'ak. Mas hanesan ohin ha'u dehan, da maneira como ita la'o, ne'e ita la to'o hela. I ha'u ko'alia ne'e simples demais, ita-boot sira haree. Uluk ha'u kuandu jenerál, iha 2003 se la sala. Primeiru governu nia tempu. Señór João Alves Matebian, señór Inácio, não, César Moreira, César Moreira. Sira halo konferénsia rua iha, ha'u partisipa iha Hotel Timor, diskute kona-ba planu urbanizasaun Dili no planu urbanizasaun Bokor. Ne'e 2013. Kuandu 2018, ha'u tama primeiru-ministru, la iha. Planu la iha. Ha'u Para que ema dehan hanesan ne'e? Um idiota com plano pode ganhar um Einstein inteligente sem plano. Ema pula ida ho planu. Ne'ebé manán ema oin moos ida sein planu. Ita mantém. Ita hanesan ne'e. Ita agora, ita governu sobu uma sira para atu loke estrada ne'e. Uluk ha'u-nia tempu iha, se la sala iha Ministru Obras Públikas, señór Salvador nia tempu. Ne'ebé kuandu bá loke estrada, ne'e lae. Ita-boot halo buat rua. Para depois ita integra lai planu integradu, halo lai planu integradu ida, mak ita avansa. Para ita la presiza sakrifika populasaun desnesesariamente, tanba de'it ita la iha planu. Ita la iha, o planu urbanizasaun Dili la iha. Tanba ne'e ita mehi, aban dadeer, aban ida-ne'e, aban bainrua, aban ida-ne'e. Depois sakrifika sira. Entaun sai malu husu ne'e. Ita-boot halo buat rua. Ida, kruzamentu sira ne'ebé bá mai, se bele, halo ida husi okos ba, sira ne'ebé halai husi okos, ida leten ba loos. Kuandu ita-boot halo ida-ne'e, redús tráfegu. Ida seluk, peaun. Ema sira ne'ebé la'o de'it, halo viadutu. Buat ne'e bolu viadutu. Bypass. Bypass. Iha estrada leten. Mas sira lalika hakat ne'e atrapalla tráfegu. Sira hakat husi bypass ka viadutu ba sorin. Rua ne'e, terseiru. Ha'u, área Estadu nian para kontrola maka'as, introdús transportes públikus. Nia funsaun saida? Deskonjestiona tráfegu iha sidade. Hein prepara planu rasionál ida para dezenvolve Dili. Iha ami-nia oitavu governu nia planu, ami-nia planu. Planu rekualifikasaun Dili. Ou seja, Universidade Nasionál ba Aileu, governu parlamentu ba Metinaro, halo uma mai 2000, ho Banku Mundiál, ho governu, iha Hera, muda populasaun sira ne'ebé tuur arbiru tesi tene. Neineik rekualifika Dili. Sai sidade ida furak, kapás, ita hela no servisu. I ne'e mós ita kuandu iha planu, planu ida prezente, futuru, ita ajuda ita-nia sidadaun sira integra nia an planu dezenvolvimentu Estadu. Be governu la iha planu. Ne'e buat hotu imprevizivel. Derrepente, nia halo, derrepente, ita sidadaun sira halo nia maka hanesan. Ita-boot sira hatene, ha'u wakil maun Xanana nian, 84 to'o funu hotu de'it. Kuandu kaer nia, ha'u fó nafatin komandante ba nia. Depois ha'u suspeita katak ema bele uza nia, bele fó presaun ba ami. Maibé, ha'u kontinua komandante. Entaun, maun Xanana, iha leten, vizionáriu, mas esperiénsia planeamentu, jestaun, é zero. Aí. Entaun, nia iha leten, ami-nia ida ke esperiénsia, ha'u dehan defeitu de esperiénsia. Se ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u di'ak liu maun Xanana, ne'e ha'u kosong. Mas também maun Xanana di'ak liu ha'u, iha operasaun iha ne'e, ne'e mós ha'u ne'e susar uitoan. Ami esperiénsia ida ne'e. Tanba ami ida ne'e. Ne'ebé, maneira ida nian, klaru ke. Prontu, ita uza, ita adapta an. Ita adapta an. Mas ha'u hanesan militár, ita-boot sira hatene, planeamentu ne'e invensaun de militár sira-nian. Tanba militár ida ne'ebé la iha planeamentu ne'e nunka mai. Se ita-boot sira haree master plan aeroportu, kuandu desde primeiru governu, ha'u hatene master plan hotu. Ne'e Banku Mundiál mak halo 75% de'it, ita halo 100%, ita halo aeroportu ne'e agora. Ótika, master plan ba populasaun sira-nian, ema haruka, ema haree marketing. Sira dehan hanesan ne'e. Ita bá Xina, Xina iha ida-ne'e. Beijing pasadu, Pekin pasadu, Pekin prezente, Pekin futuru. Uluk uma ida-ne'e ba iha, agora la iha, ida-ne'e mak moris fali. Aban ida-ne'e lakon, ida-ne'e mak moris fali. Tapi sira planeia ida-ne'e, ita la iha, ita-nia. Tau underground, tau underground, ita halai. Ita la masih. Ya, ida-ne'e, ya, ida-ne'e halo haree. Lalu ita halo, uma bisa pakai kapulung, uma tu mekai. Obrigadu barak, ha'u dehan, ha'u dehan barak, ha'u dehan, ha'u dehan, ita fala, por favor. Sira, ha'u la hatene, ha'u responde hotu kolega ninia perguntas. Ya, obrigadu ba oportunidade. Ha'u dezeja husi, primeiru entrevistadu husi média Timor Post. Ya. Boa noite ba ita hotu. Ya, ha'u-nia pergunta ida, Primeiru-Ministru kona-ba, ita ko'alia kona-ba pasadu no ba futuru. Iha foti ida futuru nian maka atu husu ba Primeiru-Ministru kona-ba projetu Tasi Mane nian. Foin daudaun iha Parlamentu diskute rame-rame mós ba ida-ne'e. I iha deklarasaun polítika balu husi deputadu balu katak projetu ba Greater Sunrise ne'e interese nasionál, tanba Timor-Leste nia moris, nia ekonomia sustentável ba moris ba futuru ne'e maka fundu mina karik. I agora ida-ne'e ita hakarak iha buka konsensu oinsá Primeiru-Ministru nia pontu de vista ida ba projetu Tasi Mane ba kampu Greater Sunrise. Ida tuir fali maka liga ba ita-nia orsamentu 2025 ne'ebé maka Prezidente Repúblika promulga ona, i oinsá eis-Primeiru-Ministru nia pontu de vista liga ba orsamentu ne'e atu governu ida agora ne'e atu ezekuta tinan ne'e tenke relevante ba povu moris, i labele osan fakar ba liubá rai. Ida-ne'e maka pergunta sosiál. Obrigadu barak. Greater Sunrise. Ha'u haree timoroan hotu-hotu ne'e preokupa ho Greater Sunrise. Ha'u mós preokupa. Maibé preokupasaun nian ne'e ba prioridade ba buat seluk. Se responde, se hatene ha'u, ha'u kuandu halo reflesaun ba Greater Sunrise, ha'u sempre halo pergunta barak. Ha'u-nia primeira pergunta mak ida-ne'e. Tanba saida mak buat ida deskobre em 74, 50 anos depois, seidauk esplora? Tanba saida? Porquê a razão? Entaun, kuandu elementus ne'ebé justifika atrazu ne'e. Segunda pergunta, tanba saida maka delimitasaun fronteira entre Austrália e Timor, diskusaun ne'e integradu, diskusaun ne'e dala ida de'it entre fronteira no Greater Sunrise. Nusá mak la diskute tiha fronteira, mak diskute fali Greater Sunrise? Não, olha, pergunta, ha'u dala ruma, só és curioso, né? Ha'u curioso demais, ha'u buka entende. Terseiru, tanba saida maka opsaun tolu, flutuante ba Darwin mai Timor, halakon fali flutuante, nusá mak la halakon ida ba Darwin? Ha'u dala ruma husu ba ha'u-nia an, kalau ida. Por que que tem que, né? Halakon ida-ne'e flutuante, husi fali Darwin, né? Se ita bazeia ba presupostu ida katak Austrália benefisia ona Bayu-Undan, não tem razão para a Austrália beneficiar também Greater Sunrise. Porquê? Pergunta ida ke ha'u halo. Terseiru, tanba saida mak se ita hakarak atu mai iha Timor, halo nusá mak opsaun Darwin ne'e eziste? Nusá mak la elimina tan ida? Darwin. Ita-boot sira hatene, ha'u komu militár, ha'u-nia olfato ne'e funsiona na baze de buat sira hanesan opsoens. I normalmente militár sira-ne'e, nia kuandu ba kombate ida, nia tenke garante katak 75% ne'e tem toda serteza katak ha'u manán. Kuandu ha'u la manán, ha'u la aventura ba. Entaun, ba 75 ha'u asegura katak ha'u bele. E probabilidade boot para ami servisu na baze de métodu intensoens i probabilidade. Ami uluk ne'e funsiona hanesan ne'e. Entaun, kuandu ha'u haree probabilidade, ne'e, menus, ha'u la arrisku. Ora, entaun, ha'u pergunta ida-ne'e, entaun agora sira hetan resposta ba ha'u. Mezmu depois ha'u sai vise-primeiru-ministru. Ora, iha ha'u-nia tempu, kuandu ha'u primeiru-ministru, ha'u primeiru iha konversa, iha atensaun ho kolega. Señór Primeiru-Ministru atuál, ha'u mak nomeia atu tau matan ba Tasi Mane. Señór Primeiru-Ministru atuál, iha ha'u-nia tempu ne'e tau matan ba tolu. Tasi Mane, ekonomia azúl, no fronteira terrestre ho Indonézia. Planu ne'ebé aprezenta ba ha'u-nia governu, katak 2026 komesa ita bele fa'an primeirus bidon mina sira mai husi Great Sunrise. Entaun, ha'u tenta estuda para haree realmente planu ida-ne'e realístiku ka lae, i nia iha kabimentu, objetividade para atu implementa ka lae. Ha'u pura i simplesmente ha'u la iha serteza, ha'u la fiar katak ida-ne'e akontese, ha'u hatama tiha gaveta. Ha'u ne'e husu esklaresimentu tan ba tékniku sira iha Timor-Leste, ha'u la husu, tau tiha de'it. Tanba ha'u fiar katak 2026 labele. Ne'e por razaun simples. Primeira razaun, diskusaun ho be kompañia sira kona-ba taxas no lei fiskál no impostu, ne'e? Ya. Tanba ita tenke iha, ita deside, governu Austrália, governu Timor deside, ita pergunta ne'e mós. Sira selu impostu tuir Timor ka, selu impostu tuir Austrália? Lei Austrália nian. Konkluzaun, oke, lae. Ita halo rejime espesiál ida ba sira, ba Great Sunrise. La tuir Timor nian, la tuir Austrália nian, rejime espesiál ida. I lei sira-ne'e, governu rua prodús tiha ba kompañia sira, kompañia sira, sira aprova fila fali mai, para governu, kada governu ne'e haruka ba parlamentu, hodi aprova, Prezidente da Repúblika promulga, para nia sai hanesan lei. Ida-ne'e seidauk. Segundu, kontratu ba partilla de produsaun. Contract sharing. Production sharing contract. Production sharing contract. Kontratu de partilla de produsaun. Ne'e seidauk iha. Planu de dezenvolvimentu seidauk iha. Dezeñu detalladu para planu de dezenvolvimentu ne'e seidauk iha. Mobilizasaun de fundus, muito menos, seidauk iha. Como é possível 2026 não iha? Sá tan governu, ne'e? Sá tan Tasi Mane inkonsiénsia liu. Iha momentu ne'ebá, orsida ita halo EPAs, orsida mai fali natar agora. Inkonsisténsia boot. Be, ita kuandu inkonsistente, ne'e signifika ita la iha planu, ita la iha seguru katak fatin ne'e iha. Porque ne'e tenke iha argumentu ida ke sustenta katak sin, ne'e serteza. Porque se antes ne'e ita, ne'e? Entaun, ela, to'o Primeiru-Ministru Xanana, momentu ne'ebá sai tiha. Primeiru-Ministru Xanana sai, Entaun, momentu ne'e, hakarak karta ba ha'u, embaixadór agora iha Indonézia, Roberto Maroer ba. Dehan, se Primeiru-Ministru muda ba lideransa Timor Cup, ANPM ho IPG, Primeiru-Ministru señór Xanana rezigna nia an. Ha'u haree surat, ha'u fó orden para muda. I klaru ke señór Primeiru-Ministru sai tiha. Ne'ebé, bom, sei mai, ne'e? Sei mai. Maibé ita tenke iha, aliás, iha ha'u-nia tempu, uluk kuandu ha'u seidauk tama, ha'u rona dehan Timor iha nia estudu rasik, Austrália iha nia estudu rasik. Mas kuandu ha'u tama Austrália, ita tenke estudu ida úniku. Nasaun rua ne'e akorda malu, hetan akordu para halo estudu ida konjuntu. Entaun, iha ha'u-nia tempu, ha'u fó autorizasaun konjuntu. Tanba saida? Ba ha'u, bazeia ba prinsípiu ida win-win solution, manán hotu. Tanba ba ha'u, Timor la de, Timor, mezmu ke kredit rais mai, depende forma ita investe osan. Se lae hanesan mós be, ita gasta bainhira, osan bainhira ne'e. Ita halo eskola, osan la iha. Ita tau asisténsia ba populasaun nia sidade, osan la iha. Depois ita viajen iha, halo festa iha. Ita pode ser, ne'e? Própriu prezidente, ha'u admira loos prezidente Prabowo, nia hatete hanesan ne'e. Imi lalika bá halo estudu banding. Ida-ne'e mak hakarak bá liu, lori ona osan seluk rasik. Ne'e país ida ukun an 70 anos. Ita-nia mak, buat hotu kuaze iha aviaun ne'e de'it. Depois, arranja maneira justifika, ita, sabe, ita mak atu bulak, sira ke kampa loos, ita rona ne'e mak atu bulak kan. Eh? Ya, ha'u fó ezemplu ida ba ita-boot sira. Kona-ba investimentu. Ha'u rekolla kona-ba foos, iha ha'u-nia tempu foos sa'e tabu. Enkuantu ke 18 anos, 15 anos, 30 e tal mil toneladas de iha ha'u-nia tempu sa'e maka'as. Se ita-boot sira haree fali. Iha governu, dezde governu desde 2003, ita-boot sira rona, desde 2003 to'o 2018, ita konstrui eskola hamutuk, konstrui no reabilita eskola hamutuk 147. Ne'e tinan 15 nia laran. Iha ha'u-nia governu, iha ha'u-nia tempu. Iha 2019 to'o 2022, halo eskola 276. Iha 2023, eskola 117. Iha tinan tolu ka tinan haat, ami halo eskola 393. Metade, liu metade. Eskola ne'ebé halo iha 15 anos. Ita-boot sira haree. Portantu, ne'e ita-nia be hanesan vontade polítika de'it. Ita, kuandu ha'u tama primeiru-ministru, ha'u husu ministra edukasaun, momentu ne'e, doutora Dulce. Ha'u husu doutora Dulce, kuandu nia ho ekipa tékniku mai halo aprezentasaun iha Palásiu, ha'u-nia xefe gabinete ne'ebá hotu, ha'u husu, señora ministra, ita-boot presiza osan hira para halo eskola iha Timor laran hotu? Nia dehan ha'u presiza 60 milhões. Ha'u fó tinan ida fó 60 milhões ba ita-boot. Señór Primeiru-Ministru, ami la iha kapasidade de ezekusaun. Ok, ita tenta halo ita. I ha'u manu oan sira, ha'u hakarak oan sira matenek. Ha'u la iha oportunidade eskola. Ha'u kuarta klase, klase 4 de'it. Ha'u hakarak oan sira matenek. Entaun, ha'u hakarak abrir eskola. Mas para ne'e investe, ne'e? Portantu, ita bele halo, só ita la halo porque ita la apoia. Não é? I ne'e iha konsekuénsia, ita trava vida jerasaun ida-ne'e. Entaun, kontinuamentu. Labarik ne'ebé moris iha 2002, ohin iha 22 anos. 22 anos, nia iha universidade. Entaun, kontinuamentu, la lakon buat ruma. Kuaze metade de, sin, kuaze 20 e tal anos ne'e, ita sei lakon ita-nia tempu. Ok, halo favór, bele. Karik iha tan. Obrigadu. Klaru ke prosesu planeamentu orsamentu ne'e, nia hahú husi planeamentu, depois alokasaun de orsamentu, aprovasaun, promulga, depois nia implementasaun. Ne'ebé nia faze barak ida, agora faze ida tuir ne'e implementasaun. Entaun, to'o nia implementasaun oinsá, ne'ebé no fim ne'e impaktu saida iha ema nia moris, ne'e? Entaun, agora ha'u la iha komentáriu barak. Se ita-boot sira haree, ha'u-nia partidu vota kontra, abstensaun, vota kontra. Abstensaun. Agora ha'u la iha komentáriu para ha'u. Obrigadu. Ha'u ko'alia kleur loos ba imi, basa liman ne'e viu. Obrigadu barak, MC. Se ha'u jornalista, se ha'u interese atu bele ko'alia. La'ós jornalista, mas bele. Iya, bele, por favór. La'ós, la'ós, mas com respeito. Tanba ne'e ha'u husu lisensa atu se bele, ha'u bele. Ha'u hakarak konfirma buat ida, katak ohin ne'e, se dalan hanesan agora, ita nunka bele to'o objetivus ne'ebé ita define. Señór Jenerál hanesan rona-na'in líder boot, ita iha rezerva estratéjia ruma ne'ebé antisipa ba asegura katak dalan ne'ebé di'ak liu iha ka? Ou ita atua de'it iha Parlamentu ho bankada ho deputadu sira uitoan ne'ebé iha, no mós uza média sira hanesan ne'e atu komunikasaun de'it, ba esforsu seluk ne'ebé ita bele hetan dalan loos atu salva ita-nia rai ne'ebé ita-boot defende iha moris tomak. Obrigadu. Ha'u bainhira ha'u ko'alia ka, katak dala rua ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta atuál. Doutór Ramos Horta. I ha'u iha barak, iha buat barak. Maibé ha'u tau liu buat rua. Primeiru, polarizasaun. Polítika iha Timor. Polarizasaun ida-ne'e mós kontribui para ke ida defende ninia. La iha planu, estratéjia konsensuál ida ba Timor. Partidu ida-ne'e sai, mak muda, partidu seluk sai, mak muda. É tudo assim. La iha konsisténsia, la iha sistematizasaun, la iha diresaun ida pré-definida. Oke, hotu-hotu tuir. Ida seluk, auzénsia planeamentu. Planu, ne'e? Normalmente konfunde estratéjia ho planeamentu. Estratéjia de dezenvolvimentu, polítika de dezenvolvimentu, programa de dezenvolvimentu, ne'e? Planu de dezenvolvimentu. Planeamentu ne'e, mas planeamentu ida kurtu, médiu, longu prazu, ne'e estruturas. Ne'e ke, Estudadu, tata mais ke konfirmadu. Antes Timor ukun-an nasaun barak ke monu ukun-an. Mezmu ita kopia de'it, ita kopia sala, ita-boot sira haree. Ita la inventa roda. Porquê que tem que inventar roda quando já existe? Ita kopia de'it. São 190, né? 90 países independentes. Kopia de'it modelu sira-nian para atu não sai. La sai. Kopia de'it. Só para copiar também, mal copiado. Não copia lá. Ha'u triste. Né? Entaun ita tenke muda konstantemente. Evolusaun ne'e, ema dehan hanesan ne'e. Sira ne'ebé manán, la'ós sira ne'ebé forte liu, la'ós sira ne'ebé riku liu. Mas sira ne'ebé nia adapta nia an ba evolusaun. Mudansa konstante, permanente, tuir evolusaun, ida-ne'e mak sei sobrevive. Ita ba, ita uza modelos antigos para dezafius novos ne'e, ita-boot sira haree took. Não, não dá. Labele, susar. Né? Agora ita-boot susar, mas ita uza hanesan ne'e, ka ita tenke halo buat ruma. Bele halo. Ida mak ne'e debate. Só ke ne'e, ema la iha interese, nia ukun, nia ukun, nia mesak. Ida-ne'e mak lakohi, nia mós hatene, nia mós hatene. Oke. Ita lakon tempu, ha'u hanoin sei la iha fórum para debate. Não, imposivel, né? Ne'ebé ita hotu-hotu hein 5 em 5 anos. Ba kampaña ita bá, ita bá promete povu, ita não sabe. Ou com dia, ou com 4, dia 25 anos. Depois ita sei la bá fali. Mas é, ne'ebé ita presta tempu ida. Ha'u komu, ha'u-nia esperiénsia, ha'u pesoál. Ha'u hakarak ke sá akontese. Akontese ne'e, se angulu ke laran. Gerrilleiru, ami palavra da origem. Kada gerrilleiru tem que ter sete ofícios. Gerrilleiru ida tenke hatene halo buat hitu. Sona ema, te'in, suku, tiru malu, polítika. Nia tenke, no mínimu, nia hatene buat hitu. Entaun, ami soldadu ida, nia estuda kona-ba iletradu, ba na misaun agora, nia kaben na Brazil, mate tiha. Nia la hatene lee no hakerek. Mas nia komandante pelotão. Nia soldadu ida kanek, nia. Antes, enfermeiru sira, lori sira, sona. Sira dehan, tenke sona ne'e, sona sala, nia ain loto. Tenke sona ne'e, sona sala, liman loto. I mesmu tiru loos ida kabu. Nia hanoin, hanoin, sona ida-ne'e la di'ak, bele loto tiha. Sona ida-ne'e la di'ak, bele loto tiha. Mas se ha'u ida, sona ida-ne'e la loto, entaun ai-moruk ne'e la'o ba hira no to'o iha. Nia la'o sona de'it. Nia sona de'it, nia kanek. Nia dehan primeiru, la prejudika nia liman no ain. Segundu, la la'o, tau ba, kona kedas kanek. Entaun ohin, ba fali, ida ohin ha'u tama ha'u introdusaun. Ema ne'ebé ita menus espera, nia bele dezenvolve buat. Buat ke ita la espera. Como é possível, né? Ha'u depois husu ba doutór sira. Bele ka lae sona ne'e? Bele, bele. Ita-boot sira hatene, ha'u kanek. Sira iha terrenu sira ida, ha'u kanek no 87, 88, né? Sira iha terrenu sira, streptomicina. Atu hanesan penisilina, mas nia naran ne'e streptomicina. Ai-moruk nia matan loke tiha ona. Tau ba kanek. Ha'u kanek, água bidestiladu la iha. Sira bá lori nubeen, kahur, sira sona ha'u dala ida. Ha'u dehan ne'e la mate. Sira maun. Ke kanek mós bele oho ita-boot. Ida-ne'e mós oho, ita mós di'ak. Sira oho, ita mós di'ak. Sona ne'e. Ha'u dehan maun. Nubeen dala sona. Ita-nia agora mak ne'e. Hein be eleisoens. I sira la mai polítika ne'e. Imi kuidadu ba tiha. Stroke. Ne'e? Heart attack. Ami kuandu stroke, ne'e, rala saba ulu. Ne'e stroke. Entaun, imi halo hanesan, estuda língua ida para halo tudu. Conselhos para viver de uma forma positiva. Imi lalika preokupa demais, ne'e? Agora, sinceramente, ha'u hanesan imi-nia maun, ha'u preokupa ita-nia rai. Preokupa da forma como ita la'o. Tanba sira hatene, ha'u 21 anos, selesaun 76, 78, ha'u iha 22 anos. 78. 22 anos, ha'u komanda ema 1000. Ha'u 28 anos, ha'u xefe Estadu-Maiór. To'o novo. Entaun, ha'u iha esperiénsia ke dala ruma altura ha'u hanoin dehan, oxe, ida ita hasoru mate ita bele halo. Mas ida ita hasoru ain ho fatuk ne'e ita labele. Ita problema ne'e. Ita problema ne'e. Ita lalika inventa. Ita fó prioridade. Ha'u hakarak tinan ida halo eskola hotu. Timor laran tomak hotu. Ha'u hakarak halo postu saúde hotu. Ita-boot sira, mobilizasaun governu dehan hanesan ne'e. Entaun governu muda sistema, sistema la di'ak. Mas iha ami-nia tempu maka Uniaun Europeia, Austrália introdús orsamentu, sira osan, iha Orsamentu Jerál do Estadu. Sira na baze de konfiansa. Sira kuandu haree sistema di'ak, transparente, sira hatama, sira hatama. Iha ha'u-nia tempu. MCC. MCC kuandu tinan barak, iha ha'u-nia tempu MCC mai. Millennium Challenge Account. Ne'e ba bee saneamentu iha Dili, ne'e 420. 420 milhões. Timor tau kontrapartida 48, 40. Depois ADB, Banco Mundial, hamutuk 200, mobiliza 200, kuaze 700 milhões ba água saneamentu Dili ne'e. Ohin paradu. Ema la komprende Timor, la komprende. Hanesan mós aeroportu. Aeroportu tinan barak la sai. Mobiliza tiha osan, assim, tá paradu. Portantu, ita delay ita-nia moris. Ita hanoin katak ita ne'e forever. Maromak fó ita-nia tempu uitoan. Mas mezmu uitoan ita uza la tempu. Ita halakon ita-nia tempu. Tanba buat ne'ebé se ita atraza loron ida loron rua, ne'e mai kontra fali ita. Ema ne'e moris loron kalan. Nesesidade ne'e aumenta loron kalan. I depois ita adia, em português, diz, não deixa aquilo que tem que fazer hoje para amanhã, né? Porque amanhã tem um novo problema. Matriz se ita la han to'o meiudia, ita matriz la han meiudia. Agora, ita-nia matriz ida, ita rai fali ba loron rua tolu, ne'e desgrasa boot ba ita, ita sente ona. Entaun, ale, imi joven sira halo reflesaun para. Agudiza imi-nia espíritu krítiku. Ya. Tanba eleitoradu tenke hatene saida mak nia hakarak. Agora, bele veteranu sira mai ne'e, sira, ita tenke la hamutuk no la kete-kete la ba ha'u tau tiha osan ba imi-nia, tau tiha hahán ba imi-nia bikan, imi bá hili governu, imi bá hamoos tiha. Nia di'ak liu ba la. I pula ko ita la kete-kete. Eh? Ba suku sira dehan, ami zero-três la simu, ami ida-ne'e la simu, tau tiha osan nia loloos, imi bá hili fali, imi bá hamoos tiha. I depois ita bá di'ak liu ba la. Ha'u-nia ulun mak la di'ak, ha'u-nia ulun mak la di'ak, ha'u la hatene. Oh, ita hotu ulun mak la di'ak. Ha'u haree beibeik iha Facebook, ema dehan hanesan ne'e. Eh? Facebook sira dehan hanesan ne'e. Bulak oin mós tan. Para atrás, para tinan mean, dia Timor, kata Brasil. Ne'e? Ita lamentavel. Palásiu dala ruma dehan hanesan ne'e, imi-nia di'ak, mas imi-nia di'ak ne'e hatudu, imi-nia di'ak, mas imi-nia di'ak, imi-nia di'ak. Hatudu to'o ka? Malah dala ruma. Tanba ema dehan hanesan ne'e, ko'alia de'it la to'o. É preciso hatene ko'alia. Hatene ko'alia ne'e importante. Eh? Ne'ebé? Ha'u triste loos. Tanba Primeiru-Ministru agora, uluk kabiné mós eleisaun. Ohin nia difikuldades barak. Só ke ema normalmente hanesan ne'e, líder ida di'ak, nia presiza hetan kolaboradór ida di'ak. Kolaboradór di'ak mak ida ne'ebé? Mak ida ne'ebé fó konsellu ba nia halo buat di'ak, mas liuliu hatete ba nia saida mak labele halo. Ha'u-nia xefe gabinete hanesan. Kuandu nia bá xateia ha'u, dala ruma duni tiha de'it, mai fila fali. Ah, labele hanesan ne'e, ida-ne'e mak di'ak. Tanba hanesan ne'e, hanesan ne'e, nia esplika, oke, tuir ida. Tanba futuru ne'e nia liman. Só impõe buat ida ke aban-bainrua ha'u tau lai etian, nia soe hela tiha, nia klau líder, nia gosta, nia haree, atu bá ne'e, ne'e? Ne'ebé, ale. Imi-nia tempu, imi diskute, imi bolu malu, imi diskute nafatin, não é? Levanta kestaun, opiniaun, diskute nafatin, tanba buat ne'ebé ami la halo agora, bainhira. Ne'e sei bem. Obrigadu barak. Ya, tá bem. Alô. Ini orang lama kata itu, Pak. Mati. Sama apa ya, hari ini, hari ini, hari ini. Ya, obrigadu barak. Noite. Iha ne'e ha'u iha perguntas ba polítika, ba ekonomia, maibé hanesan ha'u liu ba sentimentu. Ha'u haree hanesan ohin Apá Jenerál ohin lee livru ida, maibé ha'u hanoin Apá ne'e, ha'u durante besik, nunka besik Apá hanesan ne'e, durante hanesan dook de'it haree média, maibé ha'u haree be konvite ohin ha'u hakarak esforsu an para tenke hasoru. No uluk ne'e ha'u haree husi média hanesan siak loos, maibé ohin lee livru barak, haree Apá Jenerál romantis loos. Ema lee romántiku loos. I husi ida-ne'e mak ohin ha'u hanesan ha'u-nia tuur-tuur, depois ha'u-nia sentimentu di'ak kona-ba prosesu hanesan Apá konta istória ne'ebé husi durante sai soldadu, depois jenerál, no husi 70 to'o mai 80, 90, Apá nia prosesu ne'ebé naruk tebes. I depois mai fali iha 2000, ne'ebé mak ita ukun-an tiha, depois Apá sei kaer prosesu ne'ebé maka to'o agora. Ba ha'u, ha'u-nia perguntas, sentimentu ne'ebé maka Apá durante hasoru, ne'ebé ita fahe ba iha sesaun husi 70 to'o 90, depois to'o iha 2000 mai fali. Sentimentu ne'ebé mak Apá hasoru ne'e, ne'ebé mak hanesan sente todan liu ba Apá durante Apá nia Primeiru-Ministru, depois Prezidente, depois iha Jenerál iha Forsa F-FDTL, mós iha pasadu ba. Ne'ebé mak hanesan Apá nia sentimentu ne'ebé mak todan liu. Hanesan ba moris iha Timor. Prosesu ne'ebé mak todan liu. Hanesan sentimentu todan liu. Obrigadu. Obrigadu barak. Ita-boot sira hatene iha 70, golpe, golpe kontra golpe. Depois foi halo kontra golpe. Evakuasaun ne'e ba Austrália ne'e para. Populasaun sira. Hotu tama ba iha Portu Dili, sa'e roupa. Ha'u bá, ha'u kolega ida, nia naran Jeremias de Souza, iha Austrália. Ne'e parese ke nia hela iha Komoro ne'e. Ha'u kolega ida. Ami ne'e iha ró, iha tiha ró laran. Depois ha'u haree, tanba ha'u uluk ki'ik ha'u gosta haree koboi. Filme koboi, iha Sport ne'e, semana ne'e la falta. Liuliu koboi, Bruce Lee, sira mós di'ak. Romantisme dala ruma, mas ha'u koboi. Ha'u koboi liu. I entaun, ha'u iha tiha ró laran, ami ne'e iha ró laran, ha'u haree ema tiha ró laran, aliansa, irmaun. Ita-boot bá, ha'u sei la mate, ita-nia rasul. Mas nia uluk servisu iha alfándega, nia kaer be forklift. Maka nia baku fila nia, nia ain sorin naruk, sorin badak. Anu kolega. Fulan hotu nia buka. Nia buka to'o ai iha ona soldadu sira subar hatete dehan komandante la iha. Mai tiha ba Dili. Depois nia buka ha'u, nia bá la han. Sira dehan la iha, mas ha'u, sira dehan la iha, ha'u hatene katak nia iha uma. Entaun sira tama hatete ha'u sai ne'e. Ha'u sai ne'e, ha'u haree nia, oin seluk, nia la'o loos de'it. Nia dehan be, jenerál la koñese ha'u. Tapi ita-boot sei, Jeremias de Souza. Ha'u koko nia husu be, ó-nia ain husu mak loos tiha ne'e. Nia dehan sapatu mak taka ha'u aumenta. Sapatu taka ha'u aumenta. I entaun, ami ne'e kuandu hetan malu, ha'u hatete ba nia. Ha'u-nia promesa, ha'u hetan fali ita-boot, depois de funu, ha'u konsege. Nia sei, i ha'u sempre fiar an katak funu la mate. Ha'u nunka dala ida hanoin katak ha'u mate. Ha'u sempre hatete, ha'u sei moris to'o. I ha'u hetan bapa ida, bapa ne'e naran Andrew, nia doutór, iha Lospalos. Ha'u hetan nia iha 83. Ha'u 14, sira mai ke agora iha Atambua, Kupa ne'e, ha'u tama kolega lubuk ida. Ha'u bá hasoru nia, ha'u bá hasoru nia, nia hatete. Atarua, kuandu populasaun sira mai konsulta ne'e, sira hakarak hela, sira lakohi fila ba hela. Ha'u dehan bapa, ami iha ai-laran ne'e ami voluntáriu. Sira mós hakarak mak bá, ha'u mós hakarak mak bá. Laiha ema ida obriga ami. Tapi se sira hakarak hela, hela, hela. Mas se sira hakarak bá, mas sira desizaun sira-nian. Mas ha'u hatene nia bos, kuandu nia dehan hanesan ne'e. Mas Matarua, ó lakohi funu hotu ba. Ha'u dehan bapa, ha'u la'ós dehan lakohi funu hotu. Ita-boot husu dehan sira hakarak hela, ha'u dehan oke. Se sira hakarak hela, bele, mas hakarak fila, bele. Nia halai tama ba uma laran, nia lori mapa Indonézia nian tomak, nia dehan hanesan ne'e. Tarba, tarba, sari la, mana tim-tim? Ó buka tun maka sai, nia dehan hanesan ne'e. Ó presiza oku. Ini seluruh Indonesia. Entaun, hela tiha nia bá foti fali retratu, fotografia, ró funu, aviaun funu, tanke de guerra, soldadu sira forma barbarak, nia hatudu ba ha'u. Ha'u, hotu tiha ha'u husu nia. Bapa hakarak hatete saida ba ha'u? Nia dehan, ha'u hakarak hatete ba ó, Indonézia ne'e primeira poténsia militár iha Ázia. Ami-nia forsa ne'e 70 juta, 500 mil. Tanba ne'e, imi bá lalehan ami tuir, bá rai-ki'ik ami tuir, bá tasi ami tuir, bá foho tuir, imi sei mate hotu loron ida. Ha'u dehan ba nia, bapa, fiar. 20 anos mai, ami sei manán funu. Ha'u la mate, ita-nia sei hetan mai. Ha'u hetan nia iha Jakarta, iha Borobudur. Agora nada atu halo palestra ida. Entaun ami nadodon tuir malu, ha'u mak uluk nia tuir ha'u. Nia baku hela kabaas, ha'u hateke fila nia. Ha'u dehan, Andrew, saida mak ó hatete? Nia dehan, lupakanlah. Sempre, sempre, fiar. Kata kolega. Ita-boot sira bá soran, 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 sira bá soran. Ha'u úniku ema ne'ebé kabeçada diagrama iha. Laiha, laiha timoroan ne'e kabeçada diagrama. Kuandu uluk ne'e, tiru tama ne'e, diagrama book naruk hanesan ne'e. To'o haree ba rua. Ha'u riba tun adere fila fali. I komandante Sambila mate ona, ho komandante Akito Semones. Iha 87. Sira kalan mehi. Dadeer ha'u bá hemu kafé sira-ne'e, sira dehan hanesan: Katuas, ulun boot sira barak sei mate, balu sei kaer, ó kuandu komanda, funu hotu ona. I durante referendu, Avó Nana dehan Falintil milísia dezarma galega, entrega kilat. Ha'u dehan avó, ami-nia kilat la fó. Iha Martin hakerek, ne'e. Reuniaun Dali iha dia 28 de junho 99, Doutór Horta iha ne'ebá, seluk tan iha ne'ebá, biku sira iha ne'ebá, sira sai rezolusaun rua. Ida, respeita rezultadu referendu. Ida seluk, dezarmamentu simultáneu Falintil ho milísia. Entaun, ami-nia esforsu ne'e sobrevive durante funu, mas la admite, la permite kualkér ema ida dezarma ami depois de funu hotu. Ami-nia ministru, ministru Gabisiano, ministru defeza agora. Ami-nia tun mai Dili, hasoru Cosgrove, Jenerál Cosgrove iha Caicoli. Nia dehan, Jenerál, ha'u iha mandatu ONU. Hametin pás, estabilidade Timor, dezarma milísia, lori fila fali refujiadu ida, refujiadu sira, oinsá imi Falintil. Ha'u mente inglés la hatene, ha'u dehan ba maun Adano, Adano hatete ba malae. No dia em que sira dezarma ita, ne'e signifika funu, prepara para ita tiru malu. Dehan, ha'u hatete, ha'u hatete. Dehan, we gonna fight until the last man. Ema ida sede iha Timor la hatún nia kilat. Infelizmente, ema barak hakarak hasai nia kilat, la konsege to'o ohin loron. Ha'u kuandu lee livru ida Ian Martin nian, ainda bem. Porque sira la hasai nia kilat, hasai, ou sira-nia ulun, ou ami-nia ulun, hela. Entaun, ne'e ami-nia. Ami la permite sede. Iha momentu ne'e, Malaysia. Tanba ne'e, ha'u fiar. Ha'u mós fiar katak Timor bele ba oin. Desde ke ita hatene hanesan ne'e. Mas ita mós sira hatene. Ya, no fine, ya, sei. Ohin ha'u ko'alia nafatin. Kuandu ita hetan situasaun difisil, ita terus. Kuandu ita terus, ita aprende. I aprende sei mantein liu, buka dalan no forma oinsá fó kontribui ba ita-nia rain. Amen. Buat ida ke lakon ikus, maibé ita-nia harapan, ita-nia esperansa, ita-nia lakon. Buat hotu pasajeiru, situasaun sira hanesan ne'e, kalan ba loron, loron ba kalan, feto, mane, barak, aas, metan, mutin, tudu assim kontraditóriu. Mas na baze de kontradisaun ida-ne'e mak ita tenta lori ita-nia nasaun ba oin. Amen. Ha'u iha esperansa, mezmu ke dezafiu barak, mas ha'u iha esperansa katak ita lori ba lori, sei lori ita-nia nasaun ba oin. Tanba hanesan ne'e alin sira. Ami uluk, líder hotu-hotu la kompleta be. Ese ba. Avó Nana kintu anu. Avó Olgari sétimu anu. Avó Rodo sétimu anu. Avó Mahur kintu anu. Kintu anu agora ne'e kompara ke la kompleta 12º anu. Agora, ontem, sira 12º anu, ba tiha ona universidade, ida agora 12º, 11º anu, ohin tuur iha ne'ebá tiha ona, 11º. Ami la kompleta ida. Depois soldadu sira la hatene lee hakerek, hanehan liman de'it. Ami bele halo, bele enfrenta situasaun difisil. Tanba sira ohin matenek labele. Ita-boot sira haree Komandante Sambilha, Komandante N7, komandante rejiaun 4 ne'e, munisípiu hitu ba ualu. Dili, Aileu, Same, Ainaro, Suai, Maliana, Ermera, Likisá. Ne'e rejiaun 14 dulu, ne'e rejiaun ne'e. La hatene, 14, apa, sembilan la hatene de'it hakerek. Mas ami loron-loron la esplika ba sira oinsá mak halo funu. Hatene, oinsá mak lidera funu. Saida mak tenke halo para maun. Loron-loron ko'alia ida. I konsege. Entaun, agora ke ita iha satu, dua, tiga. Ha'u-nia primu ida. Ha'u-nia primu mate. Nia apá uluk hein karau. Funu hotu amá hetan ne'e nia dehan hanesan ne'e, maun. Apá uluk tau gravata iha kraik. Oan agora tau gravata iha kakor. Apá uluk tuta foun. Oan agora buka eskola, atu eskola tan la iha. Tanba nia hasai S3. Ha'u dehan parabéns. Ha'u bangga. Mas nia aman mak hein karau. Entaun, ida hein karau nia bele halo mudansa iha rai ida, nusá mak ida S2, S1, S1, S2, S3 labele. Bele, agora, presiza timing, presiza tempu. Né? Tapi, labele lakon esperansa. Entaun, espíritu ida fight. Ha'u bele iha, oleh bahagia. Entaun, sira audiénsia ne'e. Ami sira balu sai laran, grupu ki'ikoan ida. Maibé, balu tan podér ho osan, tilun diuk, matan delek, kakutak pikun, fuan to'os tiha. Ami iha grupu ida, ke ami-nia kakutak seidauk pikun, ami-nia matan seidauk delek, ilun seidauk diuk, fuan seidauk sai fali. Sentimentu ne'ebé lori ami luta tempu naruk iha ai-laran, ne'e sei iha nafatin. I ami akompaña, ami haree saida mak la'o. Saida mak ema haree, ema halo, saida mak ema ko'alia, ami haree. Ami akompaña. Tanba independénsia ne'e la fó grandeza. Ne'e hodi raan ba fakar, ba hetan. Entaun, kuandu no, ne'e la signifika katak husik liu. Ami só hein tempu para haree agora, favór. Kuidadu, né? Kuidadu. Mas jere buat ne'ebé Estadu nian, nasaun ida, ne'e responsabilidade povu tomak nia destinu iha ita-nia liman. Entaun ita labele halo ida-ne'e hanesan amadór, ita harus profisionál. Tanba ne'e é uma vida inteira, é um destino de um povo, mas está em xeque. Destinu nasaun ida-ne'e, destinu povu ida-ne'e, maka é ita-nia liman, entaun kuidadu. Né? Ne'ebé, obrigadu barak, karik iha tan. Obrigadu barak, barak, barak. La iha ona, ne'e? La iha ona. Ya, obrigadu barak. Exelénsia, husi Ida ne'e jornalista sira. Exelénsia, iha jornalista sira husu karik posibilidade hato'o mensajen ba komemorasaun proklamasaun independénsia nian. Ok, bem. Em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese ha'u-nia alin sira. I através de imi, ba instituisaun hotu ne'ebé imi pertense ba. Ha'u-nia boot, ha'u-nia domin ba imi no sira ne'ebé iha imi-nia kotuk, imi-nia xefe sira, imi-nia kolega sira, jornalista sira ne'ebé espalla fatin-fatin iha Timor-Leste. Imi-nia servisu ami gosta, ha'u gosta, kontinua nafatin hanesan ne'e. Fahe informasaun ba ita-nia inan-aman sira, ita-nia família sira, ita-nia joven sira. Tanba ne'e responsabilidade boot ida ba imi, hatete buat loos ba ita-nia inan-aman sira. Transmite buat loos. La hatún, la aumenta. Aprezenta ba sira situasaun ne'ebé loloos, tuir realidade ne'ebé ita-nia nasaun iha. Ne'ebé, obrigadu barak. Agradese liután tanba ne'e, ita nunka atu sai husi Primeiru-Ministru. I priviléjiu boot ida ba ha'u. Ita malu ita-boot sira. Ha'u gosta loos pergunta sira ne'ebé imi levanta. Mas ha'u hakarak abri mai fali. Ha'u pergunta ne'ebé difisil liután. Entaun ha'u responde labele. Entaun ne'e challenge. Primeiru challenge mak ne'e, onestidade. Se tanba ita dala barak, ita ko'alia kotuk ne'e brani, mas ko'alia oin ne'e ita la brani. Ita hateke ba ema nia matan ita ta'uk, mas iha kotuk ne'e ita brani. Ita-nia rai hanesan ne'e. La presiza ida. Ita presiza brani, hateke ba ema nia matan. Independentemente ninia riskus no ninia konsekuénsia. Se ita-boot sira haree ha'u-nia livru ida-ne'e, ha'u hakarak tiha ai-laran. Ha'u hakarak tanba saida? Avó Nana ninia liafuan ne'e iha laran, dehan hanesan ne'e. Kuandu ha'u kritika maka'as, avó Nana dehan hanesan ne'e. Ita loke hanoin katak loke ibun para laran tama de'it. Ne'e avó Nana nia liafuan, ha'u hakarak kontinua. Segundu nia dehan, matan-rua tama kilat iha Timor, ha'u sai fali iha eskola. Fulan tomak ha'u to'o tanis. Ha'u nunka espera katak ha'u-nia xefe hatete ba ha'u ida. Ha'u hakarak. Iha títulu ha'u tau: Ser livre é ser capaz de dizer não. Kuandu ó livre, mak ó brani hatete dehan lae. Iha portugés ne'e, ita-boot sira lee, livru ne'e susar para hetan agora iha Timor. Ha'u-nia mós ha'u kaer hotu, maun Paizinho mak. Mas se ita-boot sira haree, ha'u la'ós ne'e maka kritika avó Nana. Ha'u-nia ne'e hamal bebek ai-laran, mas nunka sama. Talvez agora bele sama. Tanba kuandu mate ne'e ha'u keta-keta. Mas entaun, obrigadu barak. Imi labele hanoin. Segundu, terseiru, ya. Tinan ida-ne'e kompleta 49 anos. Tinan oin 50 anos. 75 mai to'o ne'e, istória ida ke riku. Ó buat di'ak, mas ha'u mós buat aat. Sofrimentu barak. Para ita to'o ne'e. Entaun, ha'u-nia mensajen ba povu Timor mak ne'e. Hadomi ita-nia rai, hadomi ita-nia povu. Tanba ema la fó ba ita iha bandeja. Ita sosa hodi raan, hodi terus mak hetan. Buat ne'ebé ita lori osan mak sosa, ita nunka soe, nunka halo aat, ita kuidadu di'ak. Tanba sá mak ida ne'ebé lori ema mak sosa, ita bele la kuidadu. Ne'ebé, ha'u-nia mensajen ba populasaun tomak, mas liuliu ba ukun-na'in sira. Ha'u husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, liuhusi Prezidente Parlamentu, Primeiru-Ministru, Prezidente Tribunál Rekursu, no governante hotu iha Timor-Leste, to'o xefe aldeia. Fatin ida sei tuur ne'e, ne'e ema rihun ba rihun nia terus no sakrifísiu no sofrimentu, maka ohin sira tuur iha sira-nia fatin. Tanba ne'e, kuidadu. Tuir nafatin sentimentu ida uluk sira fó hela. Halo ita-nia an, tau matan ba ema barak, tau matan ba ita-nia nasaun. Tanba ita-nia interese iha buat tolu. Interese individuál, interese grupu, no interese nasaun. Kada ida iha nia fatin, i ne'ebé nasaun nian tenke iha ita-nia hotu nian leten. Nia labele iha fali grupu nia okos, interese nia okos, ou individuál nia interese nia okos. Ne'ebé, ne'e tinan ida reflesaun, tinan ida ke ita hanoin ba ita-nia sofrimentu, ita hateke mós ba oin katak ita fiar, ita objetivu ita-nia rai, define ba nia an, atu hametin estabilidade, pás, no mós bem-estar entre sidadaun sira-nian. Ne'e ita sei hetan, loron ida ba loron ida. Lori tempu naruk, lori servisu ba kaza, mas ita sei hetan. Ne'ebé obrigadu barak, parabéns ba povu Timor. Ba loron 28 Novembru. Ne'e? I glória eterna ba sira ne'ebé mate ona, sira ne'ebé lakon, hodi fó hela nasaun ida-ne'e ba ita. Rai ida-ne'e ba ita. I hodi manifesta solidariedade tomak ba família Timor sira. Ne'ebé de'it, ne'e, tas feto, tas mane, rai ulun, rai ikun, ne'ebé lakon nia inan, aman, nia família tomak. Harii nasaun ida. Obrigadu barak.